Tiprasa koktwma thumnai takhuk bukhuksong sal phaikhe kami amchai beraiwi neta hinjaknai montri hinjaknairokni ukolok ukolok thangwi rwktharwi thangwi neta montrirokni samung kahamno phunuknani chaitogo. Haikheno salbrum saboni kamio kwrwi chukya nukhung tong, aborokno rutugwi neta montrirokni thani rohoro koktwma swnamwi hasteni lukurokno phunuk laio. Aswk bai thakya, salbrum dal bidal Tiprasarokni biriman jwngjalrokno koktwma swnamwi hasteni lukurokno phunuk tonglaijao Tiprasa koktwma thumnai takhuk bukhuksong. Tabukni wng tong jorao Tiprasa koktwma thumnai kwrwi hinkhe saboni nukhungo tamo wngwi tong? Boro Tiprasarok bwtharjagwi tongkha kubun bosongrok bai. Abo hai patimungrokno chwng nugwi de mankhamu? Uansugwi de naikha Tiprasa lukurok? Tiprasa koktwma thumnai takhuk bukhuksong sakbo kwrwi chukya nukhung phano buini chuba thani swkangjak sak chanani uansukyawi. Haikheno koktwma kasui phaikha chini koktwma thumnairokni bisingo khoroksa takhukni kwpalni biriman chukya nukhungni koktwma. Kwcham khoroksa koktwma thumnai takhuk Sumon Debbarma, bini nok kichik michik tali thapjak nukhung khungchilgo nasigwi naidi lukurok. Watwi nobar kothor kwlai khe, watwi phai khe, boro tongnani boro chanani tongthai kwrwija. Tabukni watwi mol jorao sal phai khe uansukmung thakya, watwi phai khe boro tongnai hik sarokno twiwi. Waire wai sawi naikha, neta montrirokni thani thangwi chubachu manya. Phiya netarok samung nangkhe amchaio bono sip swkang phaikha di, hai jaga twi jaga thang phaikhena panda tongo. Chubamung khe kwrwi. Chongmari phaikhe vote sanlaio, vote rilaijao kamini lukurokbo. Satai kwlaio, neta montrirok chwng koktwma thumnairok kwrwi hinkhe norokbo kwrwi bai baksano chwng si norokno tisanai, koktwma thumnairok si norokno tisanai, neta montrirokno. Takhuk Sumon, puila Kok Tripura News Channel khulokphuruni simino baro kokthum bedogo samung khlai phaimani. Bo khoroksa kwcham koktwma thumnaino hinwi sinijagwi mankha. Tini bini nini thani neta montrirokni thani chubachu sanliya, thangwi chubachu sanliya. Dadak sidak naibai sidi hinwi bini tongkhor, bini nokni mangpilino tisawi koktwma swnamwi phunukha hasteni lukurokno. Haikheno phaidi chwng Tiprasa maya gwnang lukurok, chwng bono kisa sak chuba laiano. Nini bini khairokmung bai khoksa khoknwi je mantwi chwng chuba laikha hinkhe bini nok nukhungrok phano bo swnamdrop phano chubajak thun. Oro video screen o khe QR code scanner rijak tongo, chubana muchungnai takhuk bukhuksong, maya gwnang takhuksong, maya gwnang bukhuksong, Tiprasa lukurok, phaidi chwngbo kisa sak chuba laiano. Neta montrirokni thani chubachu manya phano, chini chubamungo phano bini nok nukhung hamjak thun. Hai hinwi phaidi chwng kisa sak chuba laijawano.